Гарап телендә һүҙҙәрҙең аҙағында тәнвин дигән бер төшөнсә бар. Нимә һуң ул тәнвин? Тәнвин дигән һүҙ ул гарап телендә нун һүҙенән килеп сыҡҡан. Нун, ягъни нун хәрефенән, н хәрефенән. Тәнвин дигән һүҙ һүҙҙе нунләштереү дип тәржемә итергә була. Ягъни һүҙҙең аҙағына н өнөн өҫтәү дигәнде аңлата. Шуға күрә лә гарап телендә күп кенә һүҙҙәр ҡайһы бер саҡта өнөнә бөтә. Бигерәк тә ул беҙҙең, мәҫәлән, урынды белдергән рәүештәргә ҡағыла. Ҡайһы берҙәре беҙҙең башҡорт телендә лә бар. Мәҫәлән, беҙ әйтәбеҙ ғөмүмән дигән һүҙҙә аҙағында килгән н ул менә шул тәнвин формаһында бирелә. Нисек итеп тәнвин беҙҙең гарап телендә яҙыла? Һүҙҙең аҙағында булған хәрәкә, әгәр ҙә, мәҫәлән, беҙ һеҙҙең менән китап дигән һүҙҙе яҙабыҙ икән, китап дигән һүҙҙе һәм бында беҙ һуңғы хәрәкә у. Бына ошо уны тағы ла берҙе ошонда өҫтәп яҙһаҡ, әммә уны беҙ киреһенсә түңкәреп баш түбән ҡуябыҙ. Һәм был осраҡта бына ошо әйбер өҫтәлмә булған хәрәкә ул нун тип атала. Ул тәнвин тип атала, ул н өнө булараҡ уҡыла. Бына был өлөшө ул беҙ әйттек, ул дамма һәм у тип уҡыла. Әммә был өлөшө ул беҙҙең н тип уҡыла һәм ул тәнвин булып тора. Иғтибар итегеҙ, тәнвин ул икеһе бергә түгел. Йыш ҡына ҡайһы бер саҡта дәреслектәрҙә, йә булмаһа башҡа методик ҡулланмаларҙа ошолай дөйөм бирелеп китә һәм кеше, ҡайһы бер уҡыусылар уны яңылыш аңлай. Ошоноң икеһе бергә ул тәнвин тип. Юҡ. Беренсеһе ул хәрәкә, дамма, бына быныһы. Өҫтәлмә булған хәрәкә, тап ул тәнвин. Шуға күрә лә ул бер генә хәрәкә, өҫтәлмә хәрәкә, ул н тип уҡыла һәм тәнвин тип атала. Шуға күрә лә менә был осраҡта китәбу тип торған инек, был тәнвин өҫтәлгәс, беҙ аны китәбун дип уҡыныҡ. Шул уҡ формала ул беҙҙең килә ала башҡа хәрәкәләрҙә лә. Әгәр ҙә һүҙ беҙҙең төшөм килешкә, әгәр ҙә һүҙ беҙҙең әгә тамамлана икән, мәҫәлән, китәбу түгел, китәбә. Әгәр ҙә беҙҙең һүҙ әгә бөтә икән, фәтхәгә бөтә икән, китәбә тип, һәм бында беҙ тәнвин өҫтәйбеҙ икән, тимәк, тағы ла берҙе хәрәкәне өҫтәйбеҙ. Һәм инде был осраҡта ул уҡыла китәбән тип. Һәм бында ошо менә тап ошо тәнвин өҫтәлгән ваҡытта, фәтхә тәнвин тип әйтәйек инде, ошонда тағы ла өҫтәлмә әлиф өҫтәлә. Өҫтәлмә әлиф өҫтәлә. Һәм ошо килеп сыға беҙҙең китәбән дигән форма. Һәм өсөнсөһө, әлбиттә ул беҙҙең, өсөнсө форма, әлбиттә ул беҙҙең кәсрә менән булған форма, китәби. Тағы ла берҙе кәсрәне өҫтәйбеҙ, һәм ул беҙҙең н тип уҡыла һәм китәбин. Тимәк, шулай итеп, тәнвин ғәрәп телендә ул һуңғы хәрәкәне икеләтеү. Беренсеһе шул уҡ үҙенең вазифаһын башҡарып ҡала, йә булмаһа у, и тип уҡыла. Өҫтәлгән тәнвин, өҫтәлгән хәрәкә ул н тип уҡыла. Шуға күрә лә һүҙҙең аҙағы н, ун, ин тип тамамлана. Дөйөм был тәнвиндең функцияһына килгәндә әйтеп китергә кәрәк, ул билдәһеҙлекте белдерә. Ғәрәп телендә үнгә, әнгә, ингә бөткән һүҙҙәр, улар беҙҙең билдәһеҙ, иң беренсенә ул бөттә. Һәм шулай уҡ беҙ әйттек инде, тәнвин ғәрәп телендә урынды һәм ваҡытты белдереүсе, рәүештәрҙе яһаусы бер сарала булып тора. Шулай уҡ әлифбаға өҫтәлгән ҡайһы бер элементтарҙың береһе булып һәмзә тора. Нимә ул һәмзә? Һәмзә тигән әйбер, ул беҙҙең ҡайһы бер саҡта уны тартынҡы өн тип татайҙар, йә булмаһа һәмзә ул беҙҙең һүҙҙе икегә бүлеүсе өн тип әйтергә була. Йә булма билдә, айырыу билдәһе. Мәҫәлән, һәмзә менән булған ғәрәп һүҙҙәре башҡорт телендә лә ҡулланыла. Мәсьәлә, тәъҫир, тәъмин. Бына ошо һүҙҙәрҙе беҙ икегә бүлеп әйтәбеҙ. Мәсьәлә, тәъмин, тәъҫир. Бына шуның кеүек ғәрәп телендә ошо һүҙҙәр араһында һәмзә тора. Һәм һәмзә уларҙы икегә бүлә. Һәмзә нисегерәк яҙыла һуң? Һәмзәнең яҙылышы бына ошондай формала. Ул беҙҙең ҡайһы бер саҡта, күп осраҡта тип әйтәйек дөрөҫөрәге, үҙенең ул айырым ғына яҙылмай, айырым хәреф булараҡ, ә ул үҙе менән берәй хәрефте алып килә. Күп кенә осраҡта һәмзәнең аҫтында нигеҙ булараҡ әлиф хәрефе яҙыла. Нигеҙ булараҡ әлиф хәрефе яҙыла. Һәм инде әгәр ҙә беҙ ниндәйҙер бер һүҙҙе уҡыйбыҙ икән, бына бында
Хәмзә ул һүҙҙе икегә бүлергә тейеш. Мәсәлән, әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән миҫал өсөн бер һүҙҙе яҙайыҡ. Әгәр ҙә ошо һүҙҙе алһаҡ, с, ә, артабан, менә бында беҙ күрәбеҙ хәмзәне. Сә, һәм хәмзәне күрәбеҙ. Был осраҡта яҙылған әлиф ул уҡылмай. Сөнки ул әлиф ошо хәмзәгә ни бары нигеҙ генә булып килгән. Хәҙер сәне яҙҙыҡ, артабан хәмзәне уҡыйбыҙ. Беҙ аны үҙебеҙҙә ошолай айырыу тамғаһы менән бирә алабыҙ. Айырҙык, артабан хәрәкәне уҡыйбыҙ. Ә, артабан элды уҡыйбыҙ, һәм уның өҫтөндә булған әне уҡыйбыҙ. Һәм менә килеп сыҡты иғтибар итегеҙ. Сәәлә. Һүҙ икегә бүленә. Сәәлә түгел, ә сәәлә. Шуның кеүек ошо хәмзәнең төп маҡсаты һүҙҙе икегә бүлергә. Әммә ҡайһы бер саҡта хәмзә ул һүҙҙең башында ла килә. Әммә был осраҡта һүҙҙең башында килгән ваҡытта ул беҙҙең уҡылмай. Сөнки һүҙ башында бер нимәне лә бүлеү булмай. Әле уның башы юҡ. Ул һүҙҙең башында ғына. Шуға күрә лә был осраҡта уның хәрәкәһе уҡыла. Әгәр ҙә уның өҫтөндә ошолай ә булһа, тимәк, ошо беҙҙең тулыһынса ә тип уҡыла. Әгәр ҙә инде бының өҫтөндә у булһа, тимәк, ул беҙҙең у тип уҡыла. Әгәр ҙә инде уның аҫтында и булһа, тимәк, был беҙҙең и тип уҡыла. Әлиф уҡылмай, сөнки ул хәмзәгә нигеҙ булып килде. Яғни подставка булып килде. Хәмзә үҙе уҡылманы, ни өсөн? Сөнки ул һүҙҙең башында килде. Әле һүҙҙе айырырға башҡа уның өлөшө юҡ. Шуға күрә лә бында ни бары хәрәкә генә уҡыла. Ә, у һәм и. Так, наверное, пока все, наверное. Давай посмотрим там, сколько получилось.